YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skang ther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto no sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei, chung ta skali wo joto sipai ye tong ou, Dhalai district ni keha Gonda Tuisa, Gonda Tuisa para hing yag ou. Abo Gonda Tuisa wo gonthona onglaimo chung joto sipai ye tong ou. Lai thanngnai nokha sa sningma July tal bosi saisi noi bosi kholpheh broima wo gonthona ong ou. Abo gonthona le brekhe ong sing khe, sarui yo sing khe Gonda Tuisa para wo keha Anando Mela hing ye khula ou. Abo Anando Mela no nai ni phainai rao kongbara pho phai ou, kongklau pho phai ou, brouh gbangma khe phai ye abo mela wo nai ni phainai rao gbangma tong ou. Himba aboro wo se tini Janproti mela naipai tongmo ni somoing yo uaingsa rao mthuh mthuh khe gang khe ong ye phai ye chini Bru Parmeswar Reang no lagamani tini maha jobab kroimani khe phai ye bu ye tini thoitouh thangtouh khe ye tini asama kroi khe brao khe khuinang thanng ha. Himba jokhon ni si khe bung no hospital wo tuinanglai jamo no mairuhlai ja ya ye joto bini achaimo takhu mkhu bai Bru jati manang no yak bera ye bung thanngja ha. Abo no bung thoimo no gingsalai ja ye keha justice mai naima ba panda wo khe ye aro area ni chini Bru rao khe baihkhlai ye tini yo salai ha. Brekhe yar khe khe phi, keha chaya ongmo kroi, keha brouh kaham no brekhe yar khe mthoi phi hing ye baihkhouh ye salai thing yo, justice sainglai thing yo se. Tini uaingsa rao brao ni nouh no saosa ye khaihgrum ye, lagamani buah ya wo buah mi hing ye, toh ya wo toh mi hing ye, brao ni nouh rao no saugrum ye brao khaihpai ye thanng ha. Abo thanngpai pore sing khe uchih ha chini Bru rao no nouh sau mi, tini chini Bru rao no nosto kari khe mi, tini chini Bru no dosa ri ye gingsa ye tini brao khe uaingsa rao gunda rao uchih ha phaiphi ye, tini broi kla khe phai ye SDM office wo phai ye attack khe phai ha. Abo brao attack khemo SDM khe chini Bru sei. Abo chini Bru no pho brao, abo SDM sir no pho brao mairuh ya sei. Mairuh khe abo chini SDM sir no pho brao búthaih khaoh ye, búpheih khaoh ye hoih man hing ye brao attack khe phai mi sei. Abo dei yo no brao SDM bsing yo hahsoing ye attack khe ye, tini joto suh wo lekha kaham nangmo, samung nangmo lekha rao no sarkhar khe khe ye, tini joto suh almirah rao búkhau ye, tini aina rao búkhau ye, brao bodei khe ye, tini yo brao ni action lamo rao chung joto nuhpai ye tong ou, chung joto sipai ye tong ou. Are ong mi boro wo chung silamai ou, Tripura wo chung tribal rao ba panda wo le tong nai hakpheh ha. Chung tribal rao ba panda wo le tong chá khe ong nai pho no betha hakhrom ye thamsong ha takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. TTAADC yo se phai ye bodei khe julum chole ye, tini administration brouh no pento kriya, government brouh no pento kriya khe khe ye, ampa biya orai biya khe tini yo brao lachi kroi kri kroi khe ye uaingsa gunda rao phai ye búpheih khaoh ye, tini SDM office ktorma rao no attack khe khaoh ye, bodei khe ong ye tong khe, tini nung bai ang no búthaih khe naima ba panda le brao le 2 minute pho nang ya, khutoi mnuh ksungha pho nang ya, muhphrih ksungha pho nang ya. Abo dei no brao le kipho kriya ba no tini nung ang no bau ya ba ye no tini yo uaingsa rao bodei khe phai ye chini Bru SDM no pho brao búthaih ni hing ye phaimo se mairuh ya ong ye thanng ye, tini brao búthaih ruhmai ya sei. Bodei khe taoh wo uaingsa rao cholai lai ye tong ou. Ong ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, tini yo chung tribal rao ba panda wo le je thing zaga wo tong pho no bar khe song ha. Krimo bai tongnai, lachimo bai tongnai. Chung le, chung tribal rao le tini yo khaihmo bai se tongnai song ha. Tini dop dop búthaih tong pho chung le maha pho samar kroi. Tini chung le keha no bo asa ye samai nai kroi. Tini yo chini khe le khanangnai pho no kroi khan sei. Are ba panda wo tini yo ang samchumo khe bo sei. Tre buskang wo judi chini sahka wo se judi bodei ha sing khe, je ja district wo pho ongthou, gonthona ha sing khe, je tini yo chung tongmo area sam ni brouh ching yo chung ma tangkhlai le nai sei. Da khosa ye painaima suh le chung tui ye ri le nai sei. Chung le emne pho kthoi, emne pho kthoi, chung le taoh pho thoi tong sei. Chung le khaihthai pho kroi si kha, khaihthaoh ha, kri nai pho taoh le chung le thoi nai pho chung le kri nai pho ong si ya. Zaga kroi kha khaihthai pho, sathai pho kroi si kha, chini khe le nangkhruh nai pho kroi. Ong ye tong baoh ye, tini je chini buskang maimo le chung pho je paremo dei khe ye da khosa painai suh le, tini bini slái pathum kroi ong pho, da khosa pho tainglai chung pho thoi nai song ha. Chung bodei khe ong rao ya ong ba panda wo se tini yo ben jati le chini sahka wo le naikhlai nuh ya khe ye tini yo, tini tormi sahka tormi, laumi sahka laumi khe ye, tini chini mkhrouh ka ye tini yo being le ka ye soi tong ha. Takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are ba panda wo chung keha no pho kri tongnai kroi. Purthimbi le je mkha kraha rao ba panda hing se sa ou. Are ba panda wo je ja district wo pho ongthou, bo jama gonthona souhphai ha sing khe North Tripura ni ching yo chung raikhlai lai na. Je chini area ni ching yo chung emne pho no kthoi, emne pho no kthoi. Thangthai kroi, khaihthai kroi si tongmo no baoh ye. Tini relai ye chung thoi nai song ha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are ba panda wo tini yo joto no siring chumo le bo sei. nung bai ang bkha kraoh khe tonglai na, nung bai ang tini yo bkha raoh ya ha sing khe, tre chini generation le tre se bo ni slái laibi nai sei. Are ba panda wo chini takhu Parmeswar Reang no pho tini baoh ya baoh ye se, tini naikhlai nuh ya, TTAADC no naikhlai nuh ya baoh ye se, bodei khe chini TTAADC ni under wo phai ye, bodei khe je brao mchu khasouh khe ye nosto kari khe ye khuinang thanng ou, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are ba panda wo chungba bsa an jora wo krimo bai chung tongnai ha la. Chung le kri le tongsi ya nai ya, lachi ye chung tongsi ya nai ya. Buskang muhlau ha, uklau paphung ha, sohchoung sohchoung tong thing yo chung le thoipai nai ha, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Being khebu uklau pho paphung ha pho choungkhlai ya, buskang muhlau ha pho choungkhlai ya bai. Jepho yak manoi mai ha hing khe brao le rekhaoh song ha. Brao le sep mai ha hing khe búthaih búthaih ou. Tini chung khebu búthaih pai yagmo ni yakgu wo pho, tini chung chichung se mthaohlai ye, chung chichung se muhlau ha bai paphung ha no soh naisaolai ye, dugri da ye tuikhaoh ye, tini yo muhsomma ha pho kathaih rao ya khe ye chung khe paima tong ou. Tini being khebu abo no advantage la ye, abo no phaida khe ye, tini yo chini Bru ni sahka wo chung jesa butouh khe pho, Tripura tribal area wo chung jesa thanng ye khe tong pho brao le chung no maha khe mai ya hing choung ye, bodei khe attack phai ya msong bandong hing ye ma choung ou. Are bo ye chung kri tongnai kroi, lachi tongnai kroi, thoi khe pai ha, purthimbi le jem khakra ha ni zaga hing yagmo dei chung buskang wo le chung relai naigra na hing ye, tini joto no mkha kraoh khe ye, khu bachru yak bachru khe kaham wo pho hamya wo pho, joto chuba khruhlai ye rele nai hing ye tini yo nrao joto no sa ye siri phi jam sei. Khakchang ha.